Mis ma dwi really yn shit o'n hyn achos mae yna ffilm yn dod mas sy'n actually yn rhoi ofn arna fi. A mae rhaid i fi mynd I weld e, a mae fe tu ôl I fi yna fe. Mae'n really gas gen I clones ac am y reswm hwnna, sa'n edrych mlaen I weld remake It sy'n dod mas mis ma. Mae'r boys dwi'n gweithio efo yn gwybod bod fi'n casau Pennywise a clone ac oherwydd na, maen nhw wedi bod yn cuddio lluniau o fe ar desg fi, yn trainers fi, hyd yn oed yn f***ing passport fi. Mae digon anodd fel yw mynd trwy security o bar fel hyn, heb sôn am mynd trwyddo efo f***ing clone yn passport fi. Anyway, mae'r llyfr It gan Stephen King wedi cael ei adaptio unwaith eto mewn I ffilm, ac os yn ni moyn I beidio, tro ma dim ond stori y plant mae'r ffilm yn dangos wrth I nhw delio efo Pennywise a clone yn mynd yn nuts ar draws town in America. Dwi ddim actually wedi gallu gwylio'r trailer sy'n neud editio'r feature ma yn massive pain in the arse, dweud y gwir. Yn o'r early reviews, mae It yn ffilm anhygoel, so cer I weld e os ydych chi'n llai ffani na fi. Right, nesaf mae dan ni ffilm God's Own Country, sy'n obviously di setio mewn Astra Mynach, neu Caerphilly, neu unrhyw le yn De Cymru, right? Right? Be? Mae'n cymryd lle yn Yorkshire, apparently. God's Own Country. F*** off, beth sy'n newydd ar Netflix. Right, ti'n gwybod stwff fel Making a Murderer a The Keepers? Documentaries amazing sydd wedi ffilmio a editio'n anhygoel, ond dan o stwff really drist. Nes I wylio Making a Murderer 2 flynedd yn ôl ar New Year's Day, a fi'n meddwl bod fi dal bach yn hungover achos e. Dwi wedi bod really eisiau weld documentary series yr un fath o style, ond dim amdano pedos a murderers. Wel, dyna beth yw American Vandal, series dogfen ffug amdano mystery mewn ysgol yn America. Y mystery, pwy sydd wedi bod yn tynnu lluniau cocs dros yr ysgol? Allwch chi ddweud bod e'n cockumentary? Fi generally methu aros am hwn bod fi fach yn suspicious am shwt maen nhw'n gallu dragio'r stori mas am series gyfan. Ond dwi'n 32 mlwydd oed a mae'n dal rhywbeth really funny am gweld boi ysgol yn tynnu llun dicks. Mae Narcos yn un o hoff series fi achos mae'n dweud stori anhygoel amdano'r byd cyffurio yn Colombia ac mae'n neud hwnna dipyn bach yn Saesneg ond mwyafrif o'r amser mewn Sbaeneg. Oherwydd hyn, mae'r series yn swnio mor naturiol a mae hefyd yn dangos y balchder a'r hyder sydd gan y pobl sy'n neud ac yn comisiynu'r series yn y iaith ond hefyd yn y gynulleidfa I ymrodd ei hunan mewn I dilyn stori efo is-deitlau. Bydd y series ddim mor dda os oedd y cynhyrchwyr wedi gwneud rhywbeth mad fel, I don't know, recordio 2 fersiwn o'r un stori mewn 2 f***ing iaith gwahanol. I mean, pa fath o idiots fydd yn neud hwnna anyway? Fi series 3 Narcos mas mis ma. Watsho fe, a watsho popeth arall dwi wedi bod yn sôn am hefyd. Cheers!